Moni internet chake nde nkani zachiruka zochitika padziko lapasi nde ndizinkopereka nkani imodzi kenako inaso tsono ku Monaco kwapangika something eti mazo ma oligarchs ndi anthu achuma kwambiri, anthu olemera amachedwa ma oligarchs. Ndi nthawi zambiri anthu amene ali olemera kwambiri sakhala m'mayiko awo, amanyamuka makakhala mayiko ena omwe amachedwa ma tax haven. Ma tax haven ndi mayiko amene sadula misonkho, salola kudula misonkho. Ndi anthu aja pothawa msonkho oti ndi olemera, anthu ali ndi ma business, ali ndi njira zawo zopezera ndalama zambiri chani, ndi pofuna kuthawa msonkho m'dziko lawo amanyamuka kukakhala ku mayiko ena amene aja kukakhazikika ngati kuti ndi nzika olo amakapeza nzika kudziko limenelo. Ndi mayiko ake ali ngati Monaco kuli anthu olemera koopsa, mabillionaire, multimillionaire ambiri amakonda kunena kuchita register ndi makhala ku Monaco. Kwawoko kumakhala ngati kuti amangokayenda cholinga asamapangidwe tax ma businesses awo. Ndiye pali bambo wina dzina lake Vadim Yermolev waku Ukraine, eti multimillionaire, koma anachoka ku Ukraine ko anakakhazikika ku Monaco nayeso. Ata anasiyaso citizenship yake ya ku Ukraine chifukwa chodana ndi za taxi, so iti zoti azimudula kwambiri. Ndi anapeza citizenship ya ku Cyprus kumakakhala ku Monaco. Eti kwa dzima billionaire kumakhala kumene kuku anthu kuti magalimoto amene akuyenderedwa anthu azimambo achikulire kwambiri akuyenda nditi atsikana, kwambiri. That's how Monaco looks most of the time. Koma ndi dziko loti lolemera chifukwa choti ndilodzadza ndi anthu olemera kwambiri, amachita kupita kukakhala kwambiri. Tsono bambo uyuyu Vadim ndi wa ku Ukraine, anasiya citizenship yake anapita kukakhala ku Monaco. Ali ndi ma business yake okhudza property, ali ndi ma business yake opanga wine, ma vineyard, ali ma business adosiyana ambirimbiri. Mayiko ena anampanga sanction chifukwa choti ananena kuti ayi umapanga ko ma business mayiko athu umadutsa kama kugwiritsa ntchito zinthu zathu ndi ukwena kulipira tax. Ngati awokukana anampanga sanction, koma akuti chuma chake it's between 230 to 280 million. Ndi anali nyumba mwake ku Monaco pa 29 June. Panatulukira munthu ndi paseo anayika pa khomo pa nyumba yake. Munthu uja nkumapita anachoka chothamanga munthu. Kenako panaphulika inali mbomu mupaseromu. Bambo uyu Vadim anavulala, munalinso mwana wake wa zaka 13 akuti nayenso anavulala. Munthu wamayi anaduka miyendo, inaphulika miyendo yonse iwiri. Anali nyumba momwemo ndi nkhani inatuluka inali paliponse kunena kuti Vadim waphulika ku nyumba kwake. Onse anali moyo, koma amene anavulala kwambiri ndi mayiyo. Unoti akuti miyendo yake yaphulika, ndi anthu amanena kuti mkazi wa Vadim waduka miyendo achita kuphulikiratu ndi mbomu sizili bwino. Ndi nkhani inali paliponse mkazi wa Vadim sizili bwino chanichani. Kenako dzulo mkazi wa Vadim watulukira kuti anthu muonena kuti ndaphulika miyendo. Ine sindinaphulike miyendo, ine kunalibeko anangotero. Sanapitirize kwinapo. Anthu nongoyamba kunena kuti ndenzimayi waphulika miyendo ndi ndani. Ndeza pezo kuti nzimayi amene waphulika miyendoyo ndi mistress ngati MG2 amene anthu akuti chibwezi chawo chinamba kalekale, koma anthu samadziwa. Anthu angodziwa mkazi wake wedi umene fa akadali married ndi mkazi wakeyo, ndi anthu samamvesesa kuti situation yake ikuyenda bwanji. Koma MG2 dzina lake Ana Nasobina waduka miyendo ndipo wavulala kwambiri. Ndi akumufufuza munthu amene anakayika bomuyo akuti wathawira ku France chifukwa choti pamalo pamene amakhala anthu panali pafupi ndi border ya France, between France and Monaco. Ndi nkhani ya Loano International akumusakasaka ku France. Ofufuza a intelligence aku Monaco akunena kuti si terrorism, akukhulupirira kuti inali target amafuna kungowapha anthu, it's not terrorism yanjani. Ndi akuyang'ana kesi ya attempted murder pamene mayiyo sali bwino. Ena awiriwo Vadim ndi mwana wawoyo avulala, koma osati kwambiri. Amene wavulala kwambiri ndi MG2 imeneyo ndi kuzungulira pakali pano dziko mwambiri.